А, хӀинца окху чохь натяжной бу бан беш, а? ХӀинца лела шуна хьайлазер, лаьцна йо. Ца лаьцна со цунна тӀе оттавелла вац. А, в первую очередь, цкъа лазер еза, натяжной беш. Или водяной уровень еза. Хьажал? Оккхузига, яр юкъаметтиг юй, оккхузигара. Иза саммо чу таьӀна меттиг, окху тов тӀехь. Вообще, иштта, вахтаьӀна ю окхун потолок иштта. Хьалха до и хилла окху тӀехь уьш. А, хӀу ю ему, а? Тхов тӀе до мазут а дутти хуьлу, цундела уклонение цхьана а четвёртый этаж ю. Цундела иштта разница ю, дога. Отметка шайна сиз чохь гуш ду шуна. Гойтур ду и муха. Заново юхатуха дийр, всё равно вахтаьӀна села. Сапалюх. Вела шу ши. Оге, хьажа ош. Асланбек, как раз отметка шер цига. Сперва йиъ угли иштта отметка шин. Цул дай, тхай тухуш ас гойту. А, оккхузи. Лаха егю. Исиз цӀапира и цӀол гипсокартон дӀа а тоьхна, ца беза шу? Ца беза, и хӀумаш яц йохкуш мича. Иштта отметкаш йой по углам, йиъ угли. Йо, цул тӀаьхьа и нитка натянуть яй, всё, сиз туххай. Всё. Чи чу, цунна шен специально чу ю, шен ду. А, до, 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 до. Иштта вариант хуьлу. Яр саму вахтаьӀна меттиг гуш ю шуна, нийса цунца иштта хуьлу иза. ХӀинца круговой тоьхна хир окху чохь. Иштта бу иза. Хьалха до первый тоьхнарг нийса бацара. Иштта уклон ю оккхуза, догӀа цхьа 20 сантиметров хир ю и агӀо, ирхъян. Иштта тун ду шуна. Эр, ага, внутренний угол. Токъа хада йой. Нис дӀаволуш багечу оккхуза иштта просто харш доккху. Харца йо, просто харш доккху. Ца жиммал дац. Ножовка хьокхий. И всё. Иштта угол хуьлу кхунах. Внутренний. А гой ца гой, да, короче. Иштта тима. Магар. Иштта. ДӀайогӀуш ю багет. Иштта тима. Окха гипсокартон. Пен бу, бин бу. Тик чуло усилитель. Эй, да, диярчунс дик чӀагӀа вариант дина. Орду, орду. А, хуьйр иза. Цхьа мел йолчу а дац, дубель, йистехь там хиник ховзош, Ӏуьрг дохуш, хӀума даш чул. Йистолаш уьш простой саморез яц. Пятёрка хуьлу или шестёрка хуьлу, йистолаш дӀа чу ма хьовзийна, цо чӀагӀйо шуна инзаре чӀогӀа. Нормально. Всё, багет яьлла. Круговой. О, стык шолчик просто на всякий изолента ца латича мегаш. На всякий угол хӀума острый лаш, чтоб цунга потолок лаз ца байта. Иш, всё, дӀаелла кхера. Во, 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 хьаяккха. Короче, юкъа рисунок ялахь, цу тӀе латина иштта вариант хуьлу бо. Плёнки, йиъ угол чу а йиллина, цул тӀаьхьа хьаяккха еза бо юкъара вариант. Иштта хӀума ду шуна. Вай шуна. Короче, цхьа тема яйийша шуна юкъа. О, иштта чу ю, шу яр. Только хӀу яр иза. Нехам же хӀума хуьлу. А, вот, ой, хӀу яр, его, бастировка. Бастировка. Питон иза. Иштта хьал специалисташ ду йолу. Вообще, кариера хӀума цара. Ма, ма, да, ма. Ша Ӏайгиз билур бар боху вай, хотя первый раз билуш бу яр. А, оккха яр. Батарейки турби ца мелла а ца. Ну, проблема шу кхузга. Хама ца хай молоти. Лато шумам иштта хуьлу церан. Иштта, хӀума. Асланбек. Хьада? Клей хьада? Хьажита, Ахьмад, уже движение. Короче. Иштта хуьлу яр система, хьайна езаш ерг хьажа а хьожа хьайохку, отметка йина. Супер клей царна, вообще специально клей а хуьлу цунна. Иза тӀе а латийна, гойтур ю шуна. Иштта. Вариант ю. Яр ю и батарейки, яр система, яр ю и хӀума. Уже тӀелатина яр, гой шуна, размер ша чулола агӀо. Аш супер клей царна тӀе а латина. ХӀинца кхузиг гӀолуш. Нис юккъ гӀолуш. ЯтӀа ин хьа иштта дӀатӀийча, яллах, хьадийца ца сан. Тайна гина тони, YouTube чохь хьае юх. Йоржи акхаьш васа чили. Шай шил гӀа бо, йоржи у. Давал дохла, Русланбек, свет. Инзари. А, вот иштта ю хьайоккхушана, гой шуна. ХӀинца юккъе хадийча. Хьажалаш цо потолок бохош, цо воккхуш палбе. Ну, ма дац иштта. Вайн ца хаьа ца волуш, дац, нохчий иштта Ӏедал ма дуй, любой хӀума даш. Иштта вариант волуш шуна, йина яьлча да дац. Иштта юха клей хьокхий, юккъара кольцо дац, и просто шен нис эс круги дӀалатайо. Цигахь сара цхьа саморез хьовзина, цунна тӀе хьовзина бу тхайна. Цига юха собора дина. Всё. Абели хира. Натяжной. Всё. Иштта. Вариант юха.